Donc la première étape consiste donc à importer les données à partir de ma base de données Access. Donc je sélectionne mon fichier ACCDB. Je peux soit écrire une requête SQL qui me permettra de choisir les données importées ou sélectionner, comme je vais le faire ici, à partir des tables existantes. Si je sélectionne la table facture ici, en cliquant sur le bouton sélectionner les tables connexes, Power Pivot va automatiquement cocher les tables qui sont en relation. Pour mon analyse, j'ai également besoin de la table produit. Je vais donc la cocher. Pour filtrer les données lors de l'importation, on peut soit filtrer les lignes, soit filtrer les colonnes. Ici, je vais commencer par la table détail. Je vais uniquement filtrer les données correspondant aux commandes de l'année. Donc là, il s'agit d'un filtre numérique sur le numéro de la commande. Donc ici, je sélectionne les factures qui m'intéressent. Filtrer a une importance puisque ça permet d'alléger la taille du fichier Excel en important uniquement les données qui font partie du périmètre de l'analyse. Pour la table des factures, je vais prendre un filtre uniquement sur l'année en cours. On remarque que Power Pivot a bien détecté la nature de l'information de la colonne. Et pour la table des clients, je vais appliquer un filtre de colonne en important uniquement les données nécessaires. Ici, le contact ne m'intéresse pas, l'adresse non plus, la ville, le code postal, ni le téléphone. Je choisis donc uniquement les colonnes qui m'intéressent. Je valide, je termine. Donc les données sont importées, plus la relation entre les différentes tables que l'on peut voir ici sur cette fenêtre. Je ferme, et à l'instar de ce que l'on a du côté Excel, j'ai ici mes données qui sont accessibles par des petits onglets. Si je décide de rebasculer dans Excel et d'enregistrer mon fichier, donc là on pourra voir que le fichier a une taille qui est de relativement quand même bien un peu grosse, voire même un peu beaucoup, hein, parce que voilà, sinon voilà. C'est pour ça que Shift Windows Q pour arrêter.